Dios. Because this general from God me ha enseñado lo que yo no sabía. Has taught me what I didn't know. No en la adoración, no en lo que el carácter. Regarding worship. Que se forja en la adoración. That what el semblante, the character that is forged in worship. El semblante de Dios. The face of God. Y los zapatos del Espíritu. And the shoes of the Spirit. Que son los de Cristo. That are Jesus. Como bronce bruñido. Like burnt bronze. Es por eso que este hombre. That's why this man. No tiene tiempo para predicar. Todo el tiempo es para hacer. Has no time for preaching all the time. Es por eso que tiene 70 años. That's why he's 72. Y yo tengo que pararme tres veces al día a hacer. And I have to stand three times a day to catch my breath. Cuando se para. When is he gonna stop? Pero when digo, is he gonna stop? Pero como Eliseo. But like Elijah. En donde tú vas, yo voy. I say, wherever you go, I'll go. Porque algo más te voy a decir rápido. Because I'm gonna tell you something else. ¿Has oído hablar de que Eliseo tomó el manto de Elías, eh? Have you heard that Elijah? Pero Dios me dijo algo más para ti en esta mañana. But God told me something else for you this morning. Eliseo llegó al manto de Elías. Went to Elijah's manto. Pero Eliseo se podía haber montado en el carro también. Could have gotten in the shower of the fire as well. Eliseo. Y no, no critico a Eliseo. I do not criticize. Siempre se levanta la mente negativa. There's always the negative. Estaba bien lo que hizo ese hombre de Dios. It was correct. Quedó como un sello. It was a pero hoy Jesús nos dice. But today Jesus is telling us. Mayor que el manto y que la unción. Greater than the anointing and the mantle. Es Jesús. Is Jesus. Si Eliseo hubiera estado arriba. If Elijah had como Elías. Like Elijah. No iba por el manto. He was not after the mantle. Iba por el carro de fuego. He was after the charger of the fire. ¿Por qué tú estás? ¿Por el carro o por el manto? Why do we read that? Cuando tú estás arriba, tú tienes todo. Because when you are up, you have everything. Adoración. Worship. Es estar arriba. Is to be up. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Today we're not going to speak many words. Hoy no vamos a hablar muchas palabras. God showed me. Dios me mostró. What He wants, what He. Lo que él. Wants to impart to you today. Quiere impartirte a ti hoy. Wants to water the word that's already been put in many of you. Una vez que soltemos la palabra que ya ha sido puesta en muchos de ustedes. But He's going to send a heavy rain today, not a. Él va a enviar una lluvia del cielo fuerte hoy. It's not going to be a sun shower. It's going to be a heavy. No va a ser como un baño de sol. When you get the heavy rain, it causes the seeds to really. Cuando recibas esta lluvia pesada. To grow. La semilla va a crecer. And this is a continuation of what Jorge did. I've never seen this kind of preaching where we took the person and put it on the throne. No había visto nunca este tipo de predicación donde una persona se ponía en el trono. You know, I was thinking as he did it, I would have never done that because I said no. Pero pensé cuando él lo hizo que yo nunca lo hubiera hecho. No, because he is God. Pero él es Dios. Please never forget that. Que nunca se te olvide, por favor. The fear of the Lord. El temor del Señor. Is the beginning of knowledge. Es el comienzo del conocimiento. But He's my Father. Pero él es mi Padre. And when you have a Father who loves you. Y cuando tienes un Padre que te ama. Some of us haven't really had that kind of physical dad who really gave algunos us love. De nosotros no hemos tenido ese padre físico que nos ame. But when you have a father who truly loves you. Pero cuando tú tienes un padre que te ama de verdad. We crawl up into his lap. Nos acurrucamos en su regazo. And that's what he did. Y fue eso lo que él hizo. Yes. I don't want to be spanked by my father. No quiero ser golpeado por mi padre. I reverence him. Lo reverencio. I
respect him. Lo respeto. And because I do, I have the relationship. Y porque lo hago, yo tengo una relación. That we can crawl into his lap. En la que nos podemos acurrucar en su regazo. Sí. Terry sat in here so that we can understand. Terry se sentó allí para que nosotros pudiéramos entender. He's here. Que él está aquí. When we worship, cuando adoramos, you must be able to see him. Tienes que ser capaz de verlo. There was a reason today. Hubo un motivo hoy. What the worship leaders to really listen to this thing. Quiero que los líderes de adoración estén escuchando. God was ministering to me about the service today. Porque Dios me estuvo ministrando acerca de este culto. The praise is beautiful. La alabanza fue hermosa. But now we go to the worship. Pero ahora llegamos a la adoración. We must be able. Nosotros tenemos que ser capaces. To see him. De verlo a él. To see the throne. De ver el trono. We're getting distracted though. They're not doing anything bad, but follow. Estamos siendo distraídos, no están haciendo nada mal ellos. The people are getting distracted still. Pero aún las personas están siendo distraídas. Try to follow. Traten de seguir. God is showing you. Dios te está mostrando. God is going to show you. Dios te va a mostrar. Where he's taking you. ¿A dónde los está llevando ahora? This is not easy. Esto no es fácil. This is not easy. No es fácil. But this is what's happening. Pero esto es lo que está ocurriendo. And we're watching during worship. Y estamos observando durante la adoración. And we're losing sight. Y estamos perdiendo de vista. Of the one on the throne room. On the throne. Aquel que está en el trono. You're singing unto God. Tú le estás cantando a Dios. And you're playing the drums. Y estás tocando la batería. God says today. Dios dice hoy. Son. Hijo. You're my priest. Tú eres mi sacerdote. You're my priest. Eres mi sacerdote. I want you to match the heavenly pattern of Yo quiero worship. Que tú hagas que el patrón celestial de adoración and bring it to earth. Sea traído a la tierra. I want you to match the heavenly pattern. Quiero que el patrón celestial Does not my words say Let thy will be done on no earth. No dice mi palabra que tu voluntad se haga en la tierra. As it is in heaven. Como lo es en los cielos. Sí. Sí o no? Does not my word say? No dice mi palabra. Let thy will be done. Que tu voluntad se haga. In here. Aquí. In the sanctuary. En el santuario. As it is in heaven. Como lo es en los cielos. I want you to match the heavenly pattern. Yo quiero que tú hagas que el patrón celestial That's in heaven. Que está en el cielo se iguale aquí. Bring it down to earth. Tráelo a la tierra. We have done it. Lo hemos hecho. We have done it. Lo hemos hecho. We have. We brought what they're doing in heaven To the sanctuary. Trajimos lo que estaban haciendo en el cielo al santuario. But now, pero ahora, he's elevating you. Él te está elevando. You're in charge. Ustedes están a cargo of this whole thing. De todo esto. It's got to be the Holy Spirit.
Tiene que ser el Espíritu Santo. That opens our eyes today. El que abre nuestros ojos hoy. For a true revelation. Para una verdadera revelación. I've read it many times. Lo he leído muchas veces. But I need a new revelation. Pero necesito una nueva revelación. Don't stay on what you have, or you're going to stay in that mud. It just... No diga que la tienes si no la tienes. You need to see. Tú necesitas ver. You need to see who you worship. Necesitas ver a quién adoras. You, we, not you, we. Nosotros, no solo tú. We need to see where we worship. Necesitamos ver dónde adoramos. Who, where, dónde, and what. Y a qué. See? ¿Sí o no? Otherwise, we're just... Praise God, we've come a long way, but no. Hemos venido un largo camino. Face to face. Pero queremos estar cara a cara. Eyes to eyes. Ojo a ojo. Oh, he hears this. Él escucha esto. He loves this. A él le encanta esto. This place, Cuba, is so focused on him now. Este lugar en Cuba, él está muy enfocado. Mouth to mouth. Boca a boca. Lips to lips. Labio a labio. Body to body. Cuerpo a cuerpo. In worship. En adoración.